عليكم بكتاب الله وسنتي وعترتي أهل بيتي», аьнна, дополнени йолаш доагӀаш цхьа къамаьл да-кх. ХӀанз аз хьайийцача тайпара текстаца маӀан чулоац. Къуръано яхар делаш, асхьабий никъ дӀахьолаш, са тӀехьено хьабахьаш бола никъ дӀахьолаш. Дайлал. А массане барт тайна бий, Ӏитрат яхар дий, Хьасан-Хьусейнах хьаваьнначох-м Ӏитрат оал. ХӀанз цу да Хьасани, хӀанз вай Ӏовийца Ибн Ӏажиб а Хьасана тӀехьенах вар, хӀанз вай хьавувцаш вар Хьасана тӀехьенах вар. Диъ мазхӀабо чехка зикар де яхарг, Къуръано из де яхарг, суннато из де яхарг, иджмаӀ хийла цхьаболчар иджмаӀ де яхарг, къияс де яхарг, дукха материал чугулъяьй цо укхунча. Укхунчура цхьацца материал ювцаргья вай, иншааллахӀу таӀала. ШоллагӀа аз шозза-кхозза хьоадаь да, тӀаккха тхо укхаза Миср мехка ма дий хӀанз цудухьа, Мисре хьаэтта долаш дола хаттар хьоахадергда аз, цӀагӀа ма зайтта аз хьоахадаь хаттар. Ер хаттар укхунча из Мисре эттарг хьадоаладаьд укхунча. Из доагӀарг укхунча аз хьадоаладаьд, цхьаькха Ӏабдул-ГӀани ан-Набулси яхаш накъшбанди тӀарикъатах волаш, накъшбандичар боккхагӀа болча шайхашта юкъера шайх а волаш, 360, 360 жай яздаь ший заман чухь Ӏабдул-ГӀани ан-Набулси ад-Димашкъи, начала дӀа Димашкъера, Сирера ва из, но Мисре а хиннав из. Цо жай яздаьд, цо дӀа цхьан саго диъ мазхӀабо зикар ма де йоах аьнначул тӀехьагӀа, хьожаргда вай диъ мазхӀабо фу йоах, цу диъ мазхӀабах болаш бола Ӏаламнах бий, уж хьа а бувцаш аьнна. جمع الأسرار في رد الطعن عن الصوفية الأخيار أهل التواجد في الأذكار аьнна, хӀанз иштта названи йолаш, хӀанз ер шоай сога сайга дац, дӀа цӀагӀа долаш да сога. Долаш да ер, печатать даь, доступно долаш, цхьа кӀезига тӀалиб Ӏилма бӀаргадайта аьнна, хӀанз ер долаш да. PDF формате долаш да. Укхунча, ер ший накъшбанди тӀарикъатах волаш, накъшбанди устазашта юкъера устаз волаш, боккхача Ӏаламнахах волаш, хьанафи мазхӀабагахь жопан да волаш, аз тхьовра аьннача тайпара каждый Ӏилман 12 науках болх баь волаш, 360 жай яздаь, дунен цӀи хеза Ӏалам саг ва ер. Диъ мазхӀабо зикар де яхарги, Къадири тӀарикъат, Накъшбанди тӀарикъат, Шазили тӀарикъат, РифаӀи тӀарикъатагахьа зикар лаьттарги, цар де яхарги, цхьацца болчар практикаш башха яьнна яле а, чоккхе еча мара ца деш дикагӀа да, чоккха хьаяккха деш дикагӀа да яха дале а. Укхунча цо хьадоаладаьд ер къамаьл, источник белгалъяьккха аьнна дувцаш да шоана аз ер. Деллахь, ер къамаьл мичахьа меттера доагӀа аьлча, ер хаттар долаш да дӀаяздаь, дӀа а яздаь. Жопа долаш да ер, Азхарехь латташ дола жопаш дий цар дӀаяздаь. Цу тӀа латташ да ер, ший номер йолаш. Ӏодешаргда аз ер. سؤال: ما تقول السادة العلماء, хьалахь. Цу заман чухь лаьтта болаш бола Азхарера диъ мазхӀабах болча Ӏаламнахага хьадайта хаттар да, хӀанз оаш сога деннача тайпара, укх Мисре. Из хаттар хьадайтад 1105 году. ХӀанз 1447 году даларий оаш сога хаттар. Вот, ер хаттар Азхаре хьадайтад 1105 году. Фу аргдар оаш في رجل معترض يقول في حق السادة الخلوتية, цхьаькха метте доагӀа الشاذلية والنقشبندية, Мисре цу заман чухь Шазили тӀарикъатах болаш бола нах, Накъшбанди тӀарикъатах болаш бола нах эггара дукхагӀа хиннаб. Шаккхе чехка зикар деш хиннай цар практик. ХӀанз цар чехка зикара куц мишта хиннад аьлча дий, хьоахадаь латташ да уж материалаш йолаш я. ЦӀаькхаза, иншааллахӀ, кхы дукха белгалде мег вай из. ЧӀоагӀа, хӀанз да вайцига бӀаргайоккх, да, къаьстта, Даькъастен чухь вай нохчий гӀалгӀай мехка хьабӀаргайоккх, хьажий мурдаш деш дола зикар оал-кх вай. ЧӀоагӀа хьа а гӀайтте, дӀа а удаш, юха а удаш, кхувса а луш, тарса а тарсаш, цхьаболчар жаргӀа етташ, цхьаболчар тӀоараш детташ, нашидаш ешаш, ла илахӀа иллаллахӀ оалаш, иштта зикар хиннад цар. ДӀадолалуча хана ла илахӀа иллаллахӀ яхий, яхий, тӀаккха АллахӀ, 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 хӀува, хӀу, хӀува, хӀу, къалб зикар аьле оал-кх вай, да, хӀува, хӀу яхачох. ТӀаккха замир йолаш зикар долаш да. Зикар иштта цу чӀоагӀарах лоаттадеш из хьийха хинначарна юкъера цаӀ Абу Хьасан Шазили ва. А Абу Хьасан Шазили воккха Ӏалам саг ва, воккха Даьла вели а ва, Элчан тӀехьенах ва. Цун мурд ва Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссалам, султӀанул-Ӏуламаъ оал цох. 660 году дӀакхалха волаш ва, БаиӀул-Мулуки, паччахьаш бехка а волаш, Ӏаламнаьха паччахь волаш ва молла. Ӏилмангахьа из мел кӀоарга хиннав, Даьлах кхерар из мел чӀоагӀа хиннад. لا يخاف في الله لومة لائم, наьха бехках кхераш воацаш, бакъдар дӀаоалаш хила лаьтта волаш вола цӀена Ӏалам саг яхар, ден-бусси чехка зикар деш хиннав из. Да илал? Шехк зикар деш хиннав, мег яхаш дола жоп хьаденнад цо. ТӀаккха цу хана денз царна хьадоагӀаш из я цар практика. Вот из хаттар да укхунга хьахетташ дар. Цар деш долаш дола цу зикар мегац яхаш цхьа саг ва. Из мегац яхаш саг ва. Тхьовра сона белгалдаккха йицлур со, الهوية оал цох кхы а. Хьал аьннар вай: الرقص الصوفية، الزفن في الذكر، الحركة في الذكر، الحضرة الصوفية، الهوية. الهوية алар мичахьара денад аьлча дий, тхьовра аз аьннача тайпара هو، هو яхаш, массане хором из зикар цар повторять даь дий, الهوية яхаш йола цӀи тиллай цу зикарах. А هو яхаш зикар яхе ший йиш я дар. Малув, мичахьа доагӀа из هو? Къуръанашка доагӀа-кх. Аят хьадоаладаьд: قل هو الله، هو الله، هو الله яхаш вагӀа йиш йолаш ва со ца хиллалца. А хьо хьавена соций ха йиш йолаш ва. Вай шинне хором яха йиш йолаш да из тӀаккха. 1000 саго хором яха йиш я из тӀаккха. Ӏохайша дагӀарий вай, дагӀар. Терса а терсаш яха йиш я вай. ХьагӀайтта яха йиш я вай. Уда-удаш кхувсалуш яха йиш я вай. ЧӀугга гу а боахаш кхувсалуш яха йиш я вай. Цу юкъе жаргӀа етташ яха йиш я вай. Цу юкъе тӀоараш детта йиш я вай. А тӀоараш деттар кхалнаьха болх беций? ТӀоараш деттар кхалнаьха болх ба ламазгахь. ХӀана аьлча кхалсага оаз Ӏоврат йоландаь, да, имам бицвелча маӀа саго «سبحان الله» оалаш тайпара дий, кхалсага кӀезига тӀоар тохар суннат да, суннат яхар парз дац яхар да из, хьарам дац яхар да, деш дикагӀа да цунна. «سبحان الله» ала йиш йий цун? Йиш я. Хьарам хӀама даьдий цо? Фу ду цо? Де дезагӀа дар кӀалдитад цо. خلاف الأولى، خلاف السنة, цхьаболчар карахӀат оал цох. Амма бакъда ламаз даь баьларе, цхьатарра ба кхалнах, маӀа нах тӀоараш деттара. ТӀоараш деттар суннат долаш йола моттиги, карахӀат долаш моттиги, хьарам долаш моттиги, хийла парз долаш моттиги. Имам Нававийс хьаденна жоп да: тӀоараш деттар фуд хьа? ТӀоараш деттар, йоах Нававийс, юххьанца жоп мег яхаш да. Дика хӀама гӀо деш хуле, тӀоараш деттар дика да, воча хӀама гӀо деш хуле, тӀоараш деттар во да. Цудухьа жаргӀа еттар, тӀоараш деттар, Даьла хьоахавара, нашид дешара поддержка еш дале, из нашид дешар суннат дале, тӀоараш деттар суннат да. Вот иштта цун жоп. А Ӏа ешаш йола нашид хьарам нашид яле, цига тӀоараш деттар хьарам да. Ӏа ешаш йола нашид карахӀат дале, цига тӀоараш деттар карахӀат да. ТӀаккха иштта дӀаьха хаттараш даьд цо, фу аргдар Ӏа цу хаттарах, аьнна, из хаттар хьачуденнад. Цу хаттара жоп деннад имам Абул-Ӏизз Ахьмад бин аль-Ӏаджами аш-ШафиӀи аль-Вафаи аль-Азхари. 114 году Ӏо а ваь, ер 1114, 1186 дӀакхалха, иштта цу юкъе хинна болча Ӏаламнахах саг ва ер. ТӀаккха цо денна жоп да аз, шозза-кхозза хьоадаь жопашта юкъе жоп да ер. Делахь укх зикар де мегац яхаш волча саго денна долаш дола жоп лоархӀаш дац из жоп, аьннад цо. Из лоархӀаш ца хилар фуд аьнначул тӀехьагӀа, из лоархӀаш ца хилар да боккхий Ӏаламнах бий, шариӀат довзаш, тӀарикъат довзаш, Ӏакъидат довзаш, суннат довзаш, знатоки хьадиса а болаш, лаьтта болаш бола Ӏаламнах бий. Мисал йоалаяьй цо, масала, например, كالعلامة المقدسي. Аль-Макъдиси яхар мишта оал цох? الإمام الفقيه الأصولي الحنفي мазхӀабах волаш, 1089 году дӀакхалха волаш вола чӀоагӀа воккха Ӏаламсаг ва из. ШоллагӀа العلامة аш-Шурунбулали. Вот иштта веша везаш ва из, дӀа цхьайолча метташка аз Шурнублали аьле оал аз. Аьннад из цхьаболчар, иштта яьй цун, кертех цун йолаш йола из деший дабт оал цох, Шурунбулали аьнна ва из. ЧӀоагӀа воккха Ӏаламсаг ва, хьанафи мазхӀаб волаш, усули волаш, факъихӀ волаш. 994 году Ӏоваьв из, 164 году веннав из. Вот уж мо бола Ӏаламнах бий, уж ба уж зикараш деш баьхкараш, йоах цо. Амал мишта дар цар, гӀулакх мишта дар цар, тешаме Къуръаначара, суннатачара, шариӀатагара хьадоагӀаш далил ца хилча, хӀама дечарех бацар уж, йоах цо. دأبهم النقل عن الشريعة بأوثق حفاظ. Аьнна, иштта хьадоаладаьд цо. ТӀаккха, йоах цо, ер хаттар дӀахаьттадар, йоах цо, иштта ер хаттар дӀахаьттадар аль-Ӏалламату аш-Шарнуби яхаш волча Ӏаламсагага. Ӏалламат Шарнуби Шайхул Азхар волаш, Шайхул Азхар волаш. ШафиӀий мазхӀабагахьа, ШафиӀий мазхӀабагахьа цу заман чухь цул воккхагӀа Ӏаламсаг воацаш. شيخ الشافعية في زمانه яхаш, иштта цӀи йоаккхачарех волаш, شيخ الشافعية في زمانه аьнна, иштта цӀи йоаккхачарех волаш, лаьтта волаш вола Ӏалам саг ва из. Цунга из хаттар дӀа а денна, цо ер де мегаргда аьнна хьаденна жоп да. Цунга из хаттар хьаденнача хана цо аьннадар, Даьллахь, ер хаттар дӀаденнад, хьал цу хӀара аз из Ӏамал кхоллаш волаш вола Ӏалам саг вий, аз укх жайна чу хьавоалаваьв со, аз укхун чу хьавоалавале, укх жайна чу уж латташ ба шоана хьа а боалабаь, укх жайна чу уж хьабоалабале, тхьовра аз шуга дӀахьекха долаш да Ӏабдул-ГӀани Набулиса жайнаш цо уж хьа а боалабаь латташ ба, кхы а укхун чу укхо хьадоаладаьд, чехка зикар де мег аьнна Ӏалам наха тӀехьара эзар шера 20 жай да яздаь. Кхы а дукхагӀа да, но дола а долаш тахан хьалаха йиш йолаш, эггара хьалха жай яздаьр чехка зикар суннат да аьнна имам ГӀазалийчун воша шайх Ахьмад ал-ГӀазали ва. Воккха Ӏалам саг ва из. Къаьстта жай даьд цо чехка зикар суннат хилара. Ихьяъ чу ГӀазалийчун йоккха материал ма яй, цу заман чухь денз царна хьа чехка зикар де мег яхаш болча цу Ӏалам наха 20 жай яздаьд цар. Из хаттар хьаотташ, хаттар хьаэттача материал, البحث العلمي оал цох. ХӀана аьлча البحث العلمي яхаш хӀама хьае ховш хила веза Ӏалам саг. البحث العلمي яхар фу яхилга да? Даьллахь, укх хаттарах хоттаденна долаш да вопрос доашаш, научно цо яь йолаш йола тохкам ба из, тохкам ба из, материал я из. ДӀа аспирантура защите воаллаш волча саго научный материал хьайой, цхьа 50, 100, 200 страниц йолаш. Из я из, укх хаттарах полностью иштта хинна хилар доказывать деш. Ер я из البحث العلمي, 200 страниц йолаш. Ер я из цу хаттара йолаш йола из البحث العلمي. ТӀаккха ер хаттар дӀаденнадар йоах укхо, Абул-Ӏизз ал-Ӏаджмави, цо ше мег аьнна хьааьнначул тӀехьагӀа дий. وقد سئل أستاذنا علامة الإسلام حامل لواء الشريعة الغراء على أحسن نظام الشيخ محمد الشوبري، علامة الشوبري. Мухьаммад аш-Шовбари веннав, а ваьв 977 году. Из веннав 1069 году. Цунга хаьттадар йоах цо зикар де мегаргдий яха хаттар. Зикар де мегаргдий яха хаттар. Шайхул Азхар хиннача нахах саг ва ер. Шайхул Азхар яхар чӀоагӀа йоккха титул я. Цу заман чухь хӀаьта-вета Шайхул Азхар дӀаоттавеш волаш вола Ӏалам саг, чӀоагӀа лакха дарж долаш вола Ӏалам саг хиннав. Шайху ШафиӀият оал, ШафиӀий мазхӀабах эггара воккха волаш вола Ӏалам саг цу заман чухь. Дунен цӀихеза воккха Ӏалам саг ва ер. Укхунга хьахетта из хаттар. Хьалхара хаттар мишта да? ما تقول عما يفعله السادة الخلوتية؟ ТӀарикъатул халватийя яхар вай цига хеза дац, вай Накъшбанди, Къадири оалий, хӀанз иштта тӀарикъа Шазили, Халвати. Шазили тӀарикъата дакъа да-кх ер. Цу тӀарикъатах боахкаш бола нах оал-кх вай, иштта да атта хул вайна, суфисташ оал-кх вай, тахан кхы а аттагӀа да вайна. Вот цу суфисташа деш долаш дола зикар дий, цох фу йоах Ӏа, йоах. Хьалха قائمين محلقين. Хьа а гӀайтта, чӀугга. ЧӀугга иштта. رافعي أصواتهم بقولهم, чӀоагӀа хорам цӀогӀа детташ. هو، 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 هو яхаш. فهل لمن يعرف ذلك الاعتراض عليهم؟ Из бӀаргадайначоа инкарло е совцабе безий уж? Мегий из де, фу аргдар Ӏа? Иштта хаттар деннад цо. أجاب, укхо йоах: بأن طريقة السادة الخلوتية من أعظم الطرق العرفانية قصد سلوكها كثير من الأئمة الأعلام. Де из халватийят тӀарикъат я, тхьовра денз хьадоагӀаш. Е Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, аз шуга аьннадарий, дин, пайхамара суннат кхо дакъа долаш да: иман, ислам, ихсан, ихсан тӀарикъат да. Вот цу тӀарикъата гӀолла хьо дӀаводаш хьо веце тӀаккха, пасунни хилац хьо тӀаккха. Суннатал цхьа дакъа дитад Ӏа. Амма да малагӀа суфизм, малагӀа тӀарикъат, цу тӀарикъата воал мел яхар тӀарикъатах мича воал? Цхьан саго ер суфизм я мел яхар, суфизм мичай? Суфизм мишта хила еза хьа? ШариӀата чу, вай овлияша аьннача тайпара, Илисха-Юртара Хьажо аьннача тайпара, тӀарикъата шариӀата юкъера къоастам бӀар да-кх аьннад цо, тӀайоала сом чӀор шариӀата, чуйоала тӀум тӀарикъата. Из тӀум хьаяьккхача мара Ӏаткъаш никъ бац хьона тӀарикъата чу. ШариӀата чура араваьнна тӀарикъата никъ бац. ТӀаккха тӀарикъат леладе дезий шариӀато? Деза. МаӀан фуд цун? Юзза практика дӀаяхьар пайхамаро аьннача тайпара. Ӏа ламаз ду хайий? Деррига дуне дисталта деш ва хьо ламаз. Ламаз Ӏа деш хана йоах Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, хьадис сахьихь да-кх, цу ламаза хьа уйла тӀа лаьтта дакъа мара дӀаяздац хьона. Деррига ламаза уйла тӀа латташ дайлахь ламаз, йоах хьога. Ӏайха хӀара дӀадехкаш дола ламаз мишта дехка деза хой хьона, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم? Ӏадика ювцаш дола ламаз санна. Из да хьа из тӀарикъата ламаз. Ӏадика ювцаш дола ламаз санна. ТӀаккха хӀанз вай мишта? Новкъостага телефон теха, айса дар да-кх аз яхаш дар. Цудухьа тӀарикъатаца хьа зикар деш, юха дехьа хьа метта утта деш хул-кх со. Новкъоста телефон теха, Азхаре деша дӀадаха дезаш да, хьатӀавелла чехка со ламаз де ӀокӀал эккх хьона. ХӀа, Азхаре чехка дӀаваха аьнна чехка деш дола ламаз хул сера тӀаккха, дӀаиллел. Азхар йицъенна, жайнаш дистенна, дуне дистенна, дезал бицбенна. Эггара тӀехьара ламаз да-кх ер, аз салам луш, мулкул-мовто са хьаэца да-кх са хӀанз яхаш де деза аз ламаз. Из са васкет да сога Даьла Элчано даь. Но амма бакъда из аз даь дац аьнна, дӀахо 13 рукнах аз нарушени яь еце, ламаз даьд аьнна дӀаязва со, но зарплата хьаэца вахача преми лургьяц сона, зарплата кӀезига хургда са. ХӀана аьлча маьл кӀезига ӀотӀаязбе ба сона, нарушени аз яь еце. Амма бакъда из маьл хьабаккхар да, из тӀарикъата оагӀув. Иштта из мурдаш кхебеш хьужаре яр из, халватият тӀарикъат йоах цо. Из чехка зикар деш хьабоагӀаш бола тӀарикъата, из хьужаре яр из, боккхий Ӏаламнах шоай чубаьхка йолаш йола хьужаре яр из. ТӀаккха цар деш дола зикар де мега, пӀелгаш тӀахьокхаш, дӀачар хьожаш бола суннат дӀадахьа деза яхаш бола Ӏаламнах чубаьхка хьужаре яр уж, йоах цо. ДӀаьхха къамаьл Ӏодаьд цо. ТӀаккха йоах: «فلا منع ولا إنكار». Из де мегац ала цхьа никъ бац, хьал «فلا منع» аьлча дий, ла джинс нафи деш дола ла оал цох. «إذا وقع النكرة في حيز النفي تفيد العموم». Цхьаккха дакъа дац, цхьа моттиг яц царна из ма де ала, цу тайпара цар деш дола зикар. «ولا إنكار من ذلك», инкарло е бокъо яц, йоах цо. «ولا اعتراض على أهل هذه المسالك». Укх тайпара зикар деш боахкача нахага ала хӀама дац. Хьалахь, хаттар хьа ма деннадарий Азхара. Жоп дала дӀаэттавар, аз шуга даим вийца волаш вола Абул-Ӏизз аль-Ӏаджами аш-ШафиӀий аль-Вафаи. Из мег аьнна ший жоп хьа а денна, Шовбаречун жоп тешала доаладаьдар цо. ДӀачӀоагӀде ший жоп. Хьалахь Шовбаречо йоах, мег аьннадарий укхо? Е хаттар дӀаденнадар хьона, йоах укхо. «وقد سئل», йоах, «شيخ المحدثين». Со хьадисаца дӀаваха воалл со яхий Ӏа, ях. Знаток хьадиса вий хьо? Масса болаш бола знаток хьадиса шайх волаш лаьтта волаш вола Хьафизу Суюти. Хьафизу дунья оал цох. Деррига дунен знаток, шайх. Цун зама чухь денз царна цул кӀоаргагӀа хьадис дайза цхьаккха Ӏалам саг вайна вац. Цул дукхагӀа хьадис материал хайна цхьаккха Ӏалам саг вена вац. Из массане мукӀарло даьд. Цунга хаьттар е хаттар да. «في جماعة», хьалахь, «في جماعة صوفية». Цу бийсараш кхыбараш бар, дӀа маьждиге шоай Ӏид де, праздновать де хьабаьхка нах бар уж, аз яхар доацаш яхар, суфистий цхьа тоаба я, мурдий тоаба я, тӀарикъатах боахкача наьха тоаба я. «اجتمعوا في مجلس ذكر», Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийтта, хьажал. Ӏид дийнахьа вӀашагӀкхийтта бац, цхьан концерте, Даьла хьоахаве ваьнна вӀашагӀкхийтта тоаба я из. Сухьбате вӀашагӀкхийтта накъшбандий бар уж. Оршот бийсан вӀашагӀкхийтта вайцигара хьажий мурдаш. Кхычахьа моллагӀа пӀаьраска дийнахьа, пӀаьраска бийсан, ер бийсан вӀашагӀкхийтта. Бусалба наьха цхьа тоаба я-кх. ШарӀо ма де аьнна хӀама деш боацаш, хоза шоай аьттув болча метте Ӏо а хайша, хоза вӀаший дукха безаш болаш, жамаӀат ламаз деш, ла илахӀа иллаллахӀ оалаш, Даьла хьоахаве боахк уж, боахк. Цигача хьа а гӀайтта, цхьа саг кхувсалу, отт, или хьа а гӀайтте, берригаш отт уж. Мегаргда из, мегаргдац из, инкарло е йиш йий царна, из мегаргдац ала никъ боагӀий шариӀатагахьа ала, укх Ӏаламнахага инкарло е йиш я яхар фу яхилга да хой хьона? Цар деш дола хӀама де мегац ала никъ боагӀа шариӀатагахьа, багӀац из никъ шариӀатагахьа. А шариӀатагахьа инкарло йоацаш йолча метташка Ӏа инкарло йой, хьо мубтадиӀ ва. Духьалваьннав хьо шариӀата. Со-м раьза вац укх шариӀато, оттаяьча пункта ях хьо Ӏа. ЧӀоагӀа илли еза хьона из къамаьл деш волча саго. ДӀахаьттар из Суютечунга. Суютес жоп далар хьалахь. Суюте фу йоах? «لا إنكار عليه», йоах. Инкарло е цхьаккха никъ бац, хьа. Цу тайпара хӀама деш боахкача наха инкарло е никъ дац. Суютечун къамаьл укхо мичахьа тешала доаладаьд хой хьона? Халватият тӀарикъатах нах ба зерате вӀашагӀкхийтта, Ӏо а гӀайша, чӀугге хьа а гӀайтта, уда-удаш, кхувса-удаш, хӀува, хӀува яхаш зикар деш боахкаш болча наха деш дола зикар де мег аьннад Суютечо аьнна, из тешала доаладаьр Шовбари ва, иштта Шовбара из доаладаьр хьона, из тешала хьадоаладаьр Абул-Ӏизз аль-Ӏаджами ва, цо из доаладаьд, из тешал да хьона аьнна подтвердить даьр ер ва, тхьовра аз шуга дӀахьийха волаш вола накъшбанди шайх, العارف بالله، شيخ الفقهاء والمحدثين волаш вола Ӏабдулгъани Набулси ва. Хьалахь тӀаккха кхы а чӀоагӀдар, Суютечо ший къамаьл чӀоагӀдеш тешала мел воалл ва, хьажалахь. فقد سئل عن هذا السؤال, ер хаттар дӀахаьттадар шайхуль-ислам Сиражуддин аль-Булкъини. Сиражуддин Булкъини, имам Навави, имам РафиӀи дӀаваьнначул тӀехьагӀа, ШафиӀий мазхӀабагахь ӀобоагӀаш болча Ӏаламнахах эггара боккхагӀа болча Ӏаламнахах Ӏалам саг ва из. Ӏалам саг мел волча сага вовза а вовзаш, латташ волаш вола саг ва Сиражуддин Булкъини. Цунга хаьттар, укх тайпара зикар де мегаргдий, инкарло е йиш йий аьнна, хьалахь фу йоах Сиражуддин Булкъиничо. لا إنكار عليه، وليس لأحد منعه، ويلزم المتعدي بذلك التعزير. Царна инкарло е бокъо яц. Ер зикар де мегац ала никъ бац цхьан сага, из мегац яхача сага наказани йоагӀа, таӀзир шарӀи. ШарӀан таӀзираш тайп-тайпара я-кх, царна юкъера юххьанца лаца штрафат, юрта юкъе дӀаоттаве 40 гӀаж тохар. Наха дӀаоалаш, укхо яь долаш дола хӀама кхы дергдац яхаш тоба дайташ, 40 раз бокъо гӀаж тохар. Дайлал? Общий наха де йиш яц из, да, судо де дезаш дола хӀама да из бусалба дина. وسئل عنه, иштта ер хаттар хаьттадар йоах Суютичо аль-Ӏаллама Бурхануддин аль-Анбаси яхаш волча воккхача Ӏалам сагага, иштта жоп деннадар цо. Кхы а тӀатехадар цо: صاحب الحال مغلوب والمنكر محروم، فالسلامة في تسليم حال القوم. Зикар деш воаллар-м лакхе вола Дала зикара чам теха воаллаш ва. Мегац яхар-м Дала цу чамах хоадаваь ва. Керттера жоп ба цу наха лелабеш бола болх дика болх ба, цӀена болх ба, аьнна жоп далар цо. وأجاب بذلك بعض أئمة الحنفية والمالكية. Ер ШафиӀий мазхӀаба Ӏаламнах барий? Иштта жоп далар хьона Хьанафий мазхӀаба Ӏаламнаха, иштта жоп далар хьона Малик мазхӀаба Ӏаламнаха, йоах Суютичо. Хьалахь тӀаккха Суютичо мишта йоах: وكيف ينكر الذاكر قائما والقيام ذاكرا. Мишта инкарло е воалл хьо ура латташ Даьла хьехавеш сага, Даьла хьехавеш хьагӀатташ сага, цхьаь вале, тоабаца яле, удаш, кхувсалуш Даьла хьехавеш наха, Къуръан чу из Дала де аьнна хилча? Суютий вайра яхар: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Уж дика къонахий малаш ба хой хьона, йоах Дала? Даим Даьла хьехавеш бараш ба. ИншааллахӀ, шоллагӀа оаш хьадайта хаттар ма дий, далил малагӀа да чехка зикар е аьнна, аз цига хьабелгалдергда вайна ераш. Къуръан чу из Дала де аьнна хилча, мишта ю Ӏа цунна инкарло, йоах. Кхы пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, массайолча заман чу Даьла хьехаш ма варий Даьла элча. ТӀаккха массайолча заман чу цо Даьла хьехаваь хилча, тоабанца чӀоагӀа уда-удаш, кхувсалуш из Даьла хьехаве йиш яц яхар исключени хилац, из тӀехьа мег яхаш да маӀан Ӏоткхаьчача цунна аьнна, Суютичо далила доаладаьд из. Кхы йоах укхо, асхьабаша зикар деш бар, боккха Ӏаламнаха зикар деш бар, ши хьадис далил доаладаьд укхо Суютичо, ши аят далил доаладаьд укхо Суютичо, массайтта Ӏалам сага къамаьл далила доаладаьд укхо, кхы а цӀаькха далила доаладаьд укхо. Дала дукха вахаве хьо, йоах укхо, инкарло енца хье Ӏергвеце, йоах. Инкарло ел хаьдда хьарам хӀама деш бахкачарна, дӀа концерте халкъ булаш бахачарна, дӀа къаракъ мелаш бахачарна, дӀа наркотик йохкаш бахачарна, дӀа лирика тувсаш бахачарна, дӀа энергически напиткаш мелаш бахачарна, харцахьа бакъахьа хӀамаш деш, царна ел хьай инкарло, йоах цо. ХӀана акхарна Ӏа инкарло йой, Даьла овлияашта инкарло яьчарна юкъе чугӀоргва хьо, من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب, йоах хьона Дала аьнна, иштта жоп далар Суютичо. Виъ Ӏаламсаг тешал воаллаш, Суютичун къамаьлаца ший къамаьл чӀоагӀдеш, Шовбаречо жоп далар, Шовбаречун къамаьлаца чӀоагӀдеш жоп Абул-Ӏизз ал-Вафаичо йоах. Азхьара хьачуденна, Азхьаро подтвердить даь жопашта юкъе жоп да ер. ТӀаккха цудухьа из чехка зикар де мегаш да. Диъ мазхӀаба ӀобоагӀаш болча Ӏаламнаха из чехка зикар де йоах. ТӀаккха цхьаькха цхьа ши Ӏаламсаг хьоахавергва из чехка зикар де аьнна. Царна юкъера цаӀ ва Малик мазхӀабах волаш Аль-Хьадж ШатӀиби яхаш, иштта 883 году Ӏо а ваь, 963 году дӀакхалхачарех ва из. ХӀанз оаш сога деннача тайпара хаттар деннад цунга, суфияташа деш долаш дола ракъс де мегаргдий? Хьал ракъс аьнна хаьттад хьо укхунга хьа. Чехка зикар де мегаргдий? Укхо йоах: وأجيز الذكر والرقص واستجلاب الأحوال والموارد في المساجد والزوايا. Зикар де мегаш да, йоах. Маьждигашка де мегаш да, хьужаренашка де мегаш да, оал вай, да, завая яхар, шоаш Даьла хьоахаве, дарс деш, цхьан тоабано хьаяь моттиг я из. Далил. Ер да эггара чӀоагӀдар. لأن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رأى الحبشة في المسجد في يوم عيد يزفنون فما أنكر عليهم. ХӀана аьлча Даьла Элчано цхьан дийнахьа, صلى الله عليه وآله وسلم, маьждиге Зикар деш бохкаш асхьабаш бӀаргабайра цунна Хьабашара хьабаьхка, хӀама аьннадар цо. Пайхамар ва хьехаш лаьттар маьждигера хьачуяхар да из, да из. Ӏайшат, хьаяле, хьаяле, аьнна, Ӏайшат хьайийхар цо. Далилаш дувцача хана хьабелгалдергда из. Хьажал, аьнна, хьежаш лаьттар. ДӀа чӀоагӀа бе аьтта волаш ва Ӏумар, из харцахьа да мотташ, Ӏумар соцавир цо. «دونكم بني عرفة», варийла шоай болх хьабелаш, аьлар цо, яхаш да из хьадис дий, цох оал вай из, Даьла Элчо хьехаш лаьттар, аьнна, صلى الله عليه وسلم. Укхо йоах из. Ер да йоах далил. Ер далил да аьнна хьадоаладир СуютӀечо хӀанз. СуютӀечо Даьла дадалаш да далил дий, из далил долга подтвердить дир имам Шовбаречои Абул-Ӏизз аль-Вафаи аль-Ӏажмичои. Дайлал? Из иштта да аьнна подтверждать деш, укхо кхы а дӀачӀоагӀдеш, укхунна чу хьа а дувц из, материал хьа а йоалаеш. Хьалха шоллагӀа цхьаькха хьадис доаладу хьона укхо. «وقد غيا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في الاستيساء على استجلاب الوارد بقوله: اذكروا الله حتى يقول المنافقون مجنون». Хьа, ер хьадис доаладу. Кхы а йоах укхо Даьла Элчано, дӀа гӀая оал цох, гӀая да Ӏилмага йоз. Ва ер хӀама хиллалца хьехавел Даьла. Мишта аьннадар цо йоах? Ва нах, Даьла хьоахавел. Мишта? Мунафикъ нах, уж-м эгӀабаь нах ба алалца. Цига Ӏаламнаха йоах: Даьла, Ӏа шортига Даьла хьехавича, аргдац саго. Мел дукха хьо вагӀе а, Ӏа чӀоагӀа хьоахавой а, аргдац. Кхыметтел тоабанца хорам Ӏа оалавой а, аргдац. ХӀана аьлча долаш да из, Ӏадатага долаш да. Дополнительно цхьаькха цхьа движенеш я цига. Цхьа хьагӀетташ корта лестабеш дале, цхьа удаш дале, ва фу нах ба уж, дӀа баржа аьнна аргдалаш. Иштта из аллалца Даьла хьоахавой йоах, иштта аш дича мара укх хьадисо яхар даьхалац хьо, ер хьадис доагӀа аьнна, укхо далила доаладаьд ер хьадис. Кхы а масайтта Ӏаламсаго укхо доаладаьд ер далила хьа. Аз хьадоаладаь пхе хьадиса юкъера цхьа хьадис ер да. Далил да ер, пхи аят, пхи хьадис яхар дий, царна юкъера укхо хьадоаладаь ши хьадис дий, 100 Ӏаламсаго ала йиш йолаш да ер доаладаьд уж далил. Цхьаккха саго из доала ца дича, хӀанз масала, оаха Ӏилма дийшаш дий, хӀанз тхо деша дагӀаш долаш да Азхар, алхьамдулиллахӀ, эздий болаш дошо санна шортта кегий нах ба укхаза деша, хӀанз университет оаха яьккхача куллият яьккха валар оал-кх. Из мишта де деза дий, Ӏомаду тхо цу чу. Цу чу хьо хьаараваьнна вале, из мишта де деза ховш хила веза хьо. Цхьаккха саго Ӏа ца аьлча, укх хьадиса заключени ер я-кх. Вот научный заключени ер я цун. Ӏа дича дикагӀа дий, ца дича дикагӀа дий, малагӀа практика дӀахьоргья аз, из-м хьа выбор ма йий. Из-м хьа выбор ма йий. Цудухьа вайна къаьстта вай ГӀалгӀай мехка, вай Нохчий мехка хьахезар да-кх вайна вай овлияй цӀерах, вайна даӀват деш. Дукха даха шо, ер хӀама наха гимма ма дехкал. ХӀанз Хьажий цӀерах хьахеза къамаьл да, да, вай кхетабеш болаш бола мотт бий, цу меттала ма даьдий вайга даӀват, овлияаш, Ӏаламнах, Ӏарифинаш, хӀана аьлча воспитательный процесс я из, насихьата дакъа да из. Дукха даха шоай, аьннад-кх Хьажий цӀерах, иштта хьадоагӀа къамаьл да-кх. Ер зикар борш да-кх. Наха гимма дехкал ер. Цун маӀан фуд? Не надо навязывать другим. Из да цун маӀан. Ер да, безам болчунга хьадайта, дӀаволчунга хӀама ма ала. ЛоӀам ба ер яхар да сага. Сага лоӀам ба из. Дала дӀа метте сайна Ӏохайна маьждиге чу Къуръан дешаш вагӀачул тӀехьагӀа Даьла хьоахавара чам хул-кх цун. على الرأس والعين, оал цо Ӏарбаша. Пожалуйста, яхар да из, Дала дукха вахаволва хьо. ШоллагӀчо йоах, Даьла, иштта цул хьажа бе а дехка, шортига ла илахӀа иллаллахӀ 70 тысяч раз яхар. Ай, Дала дукха вахаволва хьо, цу тӀара хӀама воккхал хьо, Дала. А цхьаькханен мишта хул хой хьона, Ӏилма дешаш вагӀача хул. Цхьаькханен ламаз деш ваьлча хул. Цхьаькханен нашидаш йийшача хул. Цхьаькханен ладийгӀача хул. А цхьаькхача зикар деча мара гӀалац. Ер практика я. Тхьовра дийца долаш да хӀама дӀатӀакхача. حتى تسمى مجنون, хьалахь. Со вац хьона ер маӀан хьадаьккхар, ер ва из. فأشار, йоах цо, بحتى. Хьадисагахь из хьатта яха дош доаладир. للوصف المشبه بالجنون. Из Даьла, ер-м эгӀаваь саг ва аьнна, из куц цунгахь хьадала дезаргда. Хьал мишта я? كالتخبط والصياح. Цхьа цӀогӀа детташ, цхьа терсаш, цхьа кхувсалуш, цхьа хӀама хила деза цунгахь, йоах. أو تبديل الأوصاف, или Ӏадате долаш дола куцаш хувца деза, да Ӏохайна просто терса-терсаш хорам Даьла хьоахавар дий, Ӏадатагахь долаш да. Значит, хьагӀатта, уда-удаш, кхувсалуш цхьа хӀамаш де деза Ӏа дополнительно. Меттах укх хьадисо яхар да вац хьо. ФикъхӀул хьадис иштта йоах укхо. ТӀаккха мишта е воалл хьо акхарна инкарло, ер шарӀо де аьнна хилча аьнна, иштта хьадис далила доаладаьд, хӀанз вай Ӏовийца волаш имам ШатӀибичо, ал-Малики волаш, ал-факъихӀ ал-усули волаш. Масса шу хьалха хиннад? 500 шу хьалха дӀакхелха болаш болча, боккха болча Ӏаламнахах, ахӀлу суннах болаш ба. Иштта ер хаттар деннад, хаттар деннад хьа воккха ал-муаррих оал вай цох. ХӀанз мишта оал вай, историк аьле оалий вай? Бусалба дина доккха тарих довза-довзаш, чӀоагӀа научный степень я из. Муаррих яхар дий, хьалха дӀа мел бахачар фу леладаьд хов цунна. Я, сона-м бӀаргадайна дац ер дӀабахачар леладеш, ер-м дагӀац яхачарех вац из. Деррига дагадоагӀа цунна. ТӀаккха воккха Ӏалам саг ва из, факъихӀ ва из кхы. Цунга деннад из хаттар цӀагӀа, цо иштта жоп деннад. قال имам Ахьмада мазхӀабагахьа хьалахь. ХӀана аьлча Малики мазхӀабагӀи, Хьанафи мазхӀабагӀи, ШафиӀи мазхӀабагӀи, Ахьмада мазхӀабагӀа бола Ӏаламнах бий? Вот цу Ӏаламнаха хьатӀаийна жопаш да ераш. 708 году Ӏо а ваь, 763 году дӀакхелха Ибн Муфлихь ал-Хьанбали яхаш, дунен цӀи хеза вовзаш Ахьмада мазхӀабагахь воккха Ӏалам саг ва. Ер къамаьл укхунга хаттар дӀаденнадар аьнна жоп хьадувцаш вар ИбрахӀим бин ӀабдуллахӀ ал-Къаланиси яхаш волча Ӏалам саг ва, أن أحمد قال عن الصوفية, хьал мазхӀаб даь имам Ахьмада цӀерагӀа, цу имам Ахьмада йоах из аьнна, цун цӀерагӀа ер къамаьл хьадеш ба уж. Хьал Ибн Муфлихьа ал-ФуруӀ яхаш дола жай дий, жай ца довзаш Ӏалам саг вац. Из ФуруӀ яхаш дола жай ца довзаш Ӏалам саг вац. Имам Ахьмада мазхӀабагахь эггара керте лоархӀаш дола жай да из. ДӀа шейх ИбрахӀим ал-Азхари, Албаков ИбрахӀим вий вай, да, ректор исламского университета волаш, дӀа орц дехар ширк да, хьарам да цхьара аьннача хана диъ мазхӀабо орц дехар суннат долаш доказать деш тема я-кх цун, я. Цу чу хьадоаладир цо ер жай. ИбрахӀима из аьлар, Ахьмада мазхӀабагахь эггара кертегӀа жай да ер аьнна. Орц дехар суннат да аьнна, из хьоахадаьд цо цу жайна чу. Ер зикар де мегий, имам Ахьмада фу йоахар цох аьнна, зикар де мег аьнна Ахьмада къамаьла жоп доаладаьд цо. Имам Ахьмадага хаьттар йоах. عن الصوفية, яхал, суфисташ ба, да иллел? Имам Ахьмад салафи ва, вац? Со салаф хила воалл мел яхаш сага яхаш шоана аз. إمام أئمة السلف оал-кх имам Ахьмадах. Салафий имам, имам Ахьмад. Кхы фу оал вай цох? ناصر السنة. Е сунната гӀо деш лаьтта болаш бола дина бӀоагӀа ба оал-кх имам Ахьмадах, оал. Имам Ахьмад венна вий 240 году где-то хӀанз иштта. Имам Ахьмад венна 1200 шу ма дий. А имам Ахьмадага хьахетт, зикар деш суфисташ ба яхаш. Да иллел? Укхунна тӀа вал хьона со. Имам Ахьмада заман чу болаш хиннаб хьона суфисташ. Значит, суфизм новшество дац. Новшество фуд? Суфисташ боаццаш, суфисташ да тхо яхаш, харца хӀамаш леладар да новшество. Из-м хьадиса юкъе ма дий, из-м фикъхӀа юкъе, массадолча хӀамангахь да из, каждый таба юкъе да из, каждый наука да из. Ахьмадага хаьттар йоах, иштта цхьа нах ба вӀашагӀбетталуш, зерате ух тхо, сухьбате ух тхо, Даьла хьоахаву оаха яхаш. Фу де деза царна? لا أعلم أقواما أفضل من ذا, царел дикагӀа нах сона-м бовзац, аьлар йоах Ахьмада. قال إنهم يستمعون ويتواجدون, хьал, يستمعون ويتواجدون. Ши глагол я хьона ер разный. يستمعون яхар дий, السماع яхар дий, термин я из. Тхьовра денз хьайоагӀаш. السماع хьанех оал? ВӀашагӀкхийтта. Ашарашка ладувгӀарах, ашараш лекхарах. Нашидашка ладувгӀарах, нашидаш лекхарах. А ашараш шарӀо белгалъяьккхар харцахьа ма йий, тӀаккха вӀашагӀбетташ, нашидаш лекхаш, зикар ду оаха яхаш хӀамаш леладу-кх, ويتواجدون, кхувсалуш, уду удаш, терс деш, уж белхаш леладу цар. ТӀаккха бита беза уж. دعهم يفرحون مع الله ساعة, битал уж. Шоаш Даьла хьоахавеш боахкаш. يفرحون مع الله яхар фу да хой? Даьла хьоахавар царна нигат, тем хул царна. Бита мегаргда, аьлар цо. Цхьанне хаьттар тӀаккха: فمنهم من يموت ومنهم من يخشى أي хийла цхьа чоп яь Ӏовужар ва царна юкъе. КорзагӀвоалар ва, хийла са дӀа а даха, венна а венна саг вайнав цу юкъе, шокъена. Хьалха имам Ахьмада йоах, فقال: وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. Шоаш ца меттар гучаяьккхар-кх царна Дала цхьа къайле. Аят да цо Ӏодийшар. ТӀаккха хьа фу гӀулакх да царца яхар да из. Дала цхьа хӀама бӀаргадайтад укхунна. Мичахьа веннав ер? Маха тохаш воллаш венна наркоман вац хьона ер, йоах цо, Даьла хьехавеш воллаш венна волаш вола мурд ва ер. Дала цхьа хӀама гучадаьккхад-кх. Дала цун дегах теха гӀазот тур хиннад-кх, оал цох. ولعل مراده سماع القرآن وعذرهم لقوة الوارد كما عذر يحيى القطان في الإخراج. Даллахь сона хӀанз хатта из малагӀа куц хиннад хац сона, Къуръанага ладувгӀаш багӀа хиннабий хьогӀ уж. Цхьа кхы а дар хиннадий хьогӀ из, йоах укхо. Иштта. Но амма бакъда из къамаьл имам Ахьмада хьадаьд. ДӀаиллал. ДӀахеттараш суфияташ ба. Нашидашка ла а дугӀа, Къуръанага ладувгӀа, цхьа Даьла хьехаве вӀашагӀбеттал хьаотташ, удаш моттигаш хул, хийла чоп яь цхьа Ӏо а веш, хийла саг виллаш моттиг хул. Мегаргда аьлар имам Ахьмада аьнна, имам Ахьмада аьннарг, бакъдолларг, укхунча хьадоаладаьд укхо. ТӀаккха ер къамаьл иштта имам Ахьмада аьннад хьона аьнна, из бакъдолларг хьадоаладаьд цу имам Ахьмада мазхӀабагӀа волаш шайх Шамсуддин Мухьаммад ас-Сафарини. 1114 году Ӏаваьв из, 1188 году веннав из. ЧӀоагӀа воккха Ӏалам саг ва, чӀоагӀа воккха факъихӀ ва. Цун жай да «الألباب لشرح منظومة الآداب» яхаш. Первый том, 156-я страница, цу чу къамаьл хьадоаладаьд цу имам Ахьмада цӀерагӀа ер хинна хилар. Тхьовра фуруӀ чу цо из доаладаь хинна хиларах, иштта уж къамаьлаш хьадоаладаьд цо. Иштта ер къамаьл зикар де мегий яхаш долаш дола къамаьл, из къамаьл кхаьттад Ӏиззуддин Ӏабдуссалам яхаш чӀоагӀа боккхагӀа болча Ӏаламнаха ва-кх, вай ШафиӀий мазхӀабагахь тхьовра аз шоана вийца волаш ва. Цо зикар де мег аьннад, зикар кхаь даькъе долаш белгалдаьккхад цо. Хьалхашка цо мишта йоах, цунга хьаденнача хаттара цо денна долаш дола жоп тӀера дӀаьхха жай даьд цо тӀарикъат дувцаш. «زبد خلاصة التصوف، حل الرموز» яхаш, иштта названи йолаш, печатани долаш жай долаш да цун. Укхунга хьахаьттад, зикар де мегий аьлча, укхо йоах, кхаь даькъе да из, йоах, тхьовра Ибн Ӏажибас аьннача тайпара. «منها ما هو حرام محض», кхаьдда хьарам дар да. ДӀахьадоаладу хьарам малагӀа дар да, шарӀо ма деанна хӀамаш, юкъедоаккхаш кхалнах, маӀа нах, музыкаш, концерташ да-кх яхараш. «منه ما هو مباح». Де йоагӀац хьога, шарӀо ма де йоагӀац, духхьал шийна иштта цхьан нашидага ладийгӀад Ӏа, или тосвеннав хьо, халхар хьисапе тосвенна вале, шарӀо ма де яхаш наькъа тӀа доацаш. ХӀама йоагӀац хьога шарӀо. Хьалхашка. «القسم الثالث منه مندوب». Суннат долаш дола дакъа да, йоах. Хьал суннат долаш дола дакъа. «وهو لمن غلب عليه حب الله إليه فلا يحرك السماع منه إلا الصفات المحمودة», аьнна, иштта жоп деннад цо. ХӀана аьлча Даьла везар совдаьнна. Цу Даьла везаргахь, дий хьона, чам совбоалаш, иштта уж болх беш боахкаш а. ТӀаккха дуккхане оалаш а, Ӏиззуддин Ӏабдуссалама ма де аьннад из. ТӀаккха укхо шин жайна чу жоп ма деннадий, цо ма де аьннар, тӀаккха харцахьа долаш дола дакъа Ӏа тӀехьа дезаш хул хьо. ХӀана? Нахага из ма де яхаш, цхьан жайна чу суннат да аьнна, ше чехка зикар деш дийна хургвацар из. Чехка зикар деш хиннав из, хиннав. Малав из яхар? Хьафиз аз-ЗахӀаби. ДӀаиллал. Хьафиз аз-ЗахӀабичул тешамегӀа къамаьл хьанакъал деш саьха саг вий? А. Жай мичахьа да цун? «العبر في خبر من غبر». Долаш да из. «Тарихул-Ислам» аьнна я цун названи. Но законно йола названи ер я цун: «العبر في خبر من غبر» аьнна. Третий джуз я. 547-я страница. Цу волча цӀагӀа латташ да из жай, долаш да из жай укх метташка. 700-й год кхаччалца Ӏобаьхка болаш бола Ӏаламнах бувцаш, из век дувцаш воаллаш, седьмой век ва дувцаш воаллаш ва из. А седьмом веке ма хиннавий Ӏиззуддин Ӏабдуссалам. Из Ӏовувц укхо, хьалха укхо йоах. Ӏиззуддин вий, йоах, шайхул-ислам вар. Титул я шайхул-ислам яхар. Эггара воккха вола Ӏалам саг вар из. Абу Мухьаммад Ӏабдул-Ӏазиз бин Ӏабдуссалам ас-Сулами ад-Димашкъи аш-ШафиӀи вар из. Фахруддин ибн Ӏасакира мутаӀалим вар ер хьалха, мишта: «وبرع في الفقه والأصول والعربية ودرس وأفتى وصنف وبلغ رتبة الاجتهاد». برع яхаш да дош дий Ӏарбий. ЧӀоагӀа кӀоарга чу ваха воккха знаток вар из фикъхӀ Ӏилма, шариӀат довзара, усул Ӏилма, шариӀата основаш йовзара. Ӏилма дӀахьехаш воккха жоп дӀадала йиш йолаш, иджтихӀад оал цох, лаьттан букъ тӀа цхьан Ӏалам сагага хӀама дӀа а ца хоатташ, Къуръанашкари суннаташкари бух хьа а боахаш, жопаш дӀатела, бокъо йолаш вола дарже дӀакхаьча воккха Ӏалам саг вар ер. «وانتهت إليه رئاسة المذهب». ШафиӀий мазхӀаба эггара керттера молла яхаш дола дарж укхунга дӀа а кхаьчадар, хьалха из кхы мишта вар, «مع الزهد والورع». Дуне дита волаш, Даьлах кхераш волаш, хьарам хӀамах лоралуш волаш, «والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر», амар-нахӀи деш латтачарех волаш, «والصلابة في الدين», динагахь чӀоагӀа волаш. كان مع شدته فيه حسن المحاضرة بالنوادر والأشعار يحضر السماع ويرقص. Иштта чӀоагӀа вар, зерате хьа, укхо сухьбате хьа, чехка зикар деш вар. ЗахӀабечо йоах. Делахь кхы хӀама ала воалларе хьогӀ, шок еча дуре хьогӀ цо. Хьа укхаза постоянно шок ена йоацаш зикар деш бохкаш бараш бий, царца зикар де аьнна хьа ухаш ва из. Оаш леладеш дар харцахьа да хьона, йоах цо тӀаккха. Кхоана зерате ваха веза со, сухьбате ваха веза со яхаш хьа хьона ухаш тӀаккха. Хьалха шоллагӀа цхьан ЗахӀабечо аьнна Ӏийна дац, массане йоах ер. Имам ЯфиӀи яхаш, ШафиӀи мазхӀабагахьа Ӏалам саг ва. «مرآة الجنان في معرفة ما يعتبر من حوادث الزمان» аьнна жай даьд цо. Ер восьмом веке хинна болча боккха болча Ӏаламех Ӏалам саг ва-кх ер, восьмом веке. Цу метташка 660-й год Ӏодувцаш ва ер, 666-й год дувцаш волча метте, цига иштта дӀакхелха вар, йоах укхо. توفي الشيخ الفقيه العلامة الإمام المفتي, чӀоагӀа доккха тешал даьд цо цунна. ТӀаккха йоах цо: «يحضر السماع ويرقص». Зерате хьа ухаш чехка зикар деш вар хьалха. قلت, из аьнна Ӏийна вацар. قلت, йоах укхо. وهذا مما شاع عنه, ер зерате хьа ухаш цо зикар даьрга-м хатта массанена ховш йола информаци я хьона, йоах. وكثر شهوده, тешаш-м хьавахар цига дукха ба хьона. وبلغ في الاستفاضة والشهرة مبلغا لا يمكن جحوده. Лаьттан букъ тӀа цхьан саго зерате хьа ухаш сухьбате оршот бийса ала кхойтта цох. Цо зикар даь дац ала йиш йолаш саг вац, даьд цо из. Хьалха тӀаккха укхо мишта йоах, цо Ӏийна вац. وذلك من أقوى الحجج على من ينكر ذلك من الفقهاء. Зикар де мегац мел яхаш волча молла укхул чӀоагӀа далил дац, йоах имам ЯфиӀечо. Бехк баккхалаш цунца. Имам ЯфиӀи вий ше, имам ЯфиӀе цо шийгара жоп хьадолаш тоъаш вола Ӏалам саг ва. Имам ЯфиӀечо йоах, Ӏиззуддин Ӏабдуссалама даь чехка зикар дий, йоах. Далил да са, йоах. Хьанна далил да са из? Чехка зикар де мегац мел яхаш молла. ХӀана аьлча хьа, йоах укхо, йоах цо, мишта дергдар цу мо волча къонахчо чехка зикар? Мишта эггавар из къонах укх нахага инкарло ца еш? Из Дала ма де аьнна даларе. Мишта дергдар цо из Дала де аьнна децаре? ХӀана? Ӏилмангахь цул воккхагӀа Ӏалам саг вацар. Дуненах букъ тохара цул чӀоагӀагӀа вацар. ВараӀ яхар фу яхар да ховш, зӀамига сомнени йолаш дола хӀама хьадеш вацар из. Даа хӀама даарах, барзкъа тӀадувхарах, Даьла хьоахаварах, зӀамига сомнени цунгахь хинна яларе, хоть 1%. Даь хургдацар цо из. И амр-нахӀи дӀадеш, дингахь бӀоагӀа болаш латташ чӀоагӀа вар ЗахӀабис аьннача тайпара, Даьлах мара кхераш воацаш, наьха бехках шек дӀа а воацаш. Акхарга хӀама хьа алацар цо тӀаккха. Паччахьашта амр-нахӀи дӀа а деш лаьтта волаш вола цу Ӏалам саго акхарга хӀама хьа алацар Даьла возалора. Цу цхьан сага жопа тӀатайжа дац, иштта кӀоарга хьужаре я из бӀарчча. Тахан вай цига зикар де мегац яхаш болаш бола нах бий, цу тоабах болаш бола нах бий, АллахӀа нийсболба уж, вай дина вежарий. Вай моастагӀий, дина моастагӀий яхац шоана вай, ваххабистагӀа яхац, хьабашитагӀа яхац. Са вежарий ба ваххабисташ, хьабашиташ, хьабашиташ зикар деш ба. Ваххабисташ ба-кх уж зикар де мегац яхараш. Ӏиззуддин Ӏабдуссалам миссел цар лоархӀаш Ӏалам саг вац. Ӏиззуддин Ӏабдуссалама дарж фу дар аьнна вай цига дӀахоаттаргда оаш, цу тоабанах волча саго, Бовра Мухьаммад-Баширга, са новкъостага, са вешийга. 12-м году Ӏилманца болх бергба, Ӏилманца мара жопаш дергдац аьнна, цун цӀагӀа чай мара барт баь дӀакъаьста ва тхо шиъ. Цо хьааргда шоана Ӏиззуддин Ӏабдуссалам мел чӀоагӀа Ӏалам саг ва. ТӀаккха из Ӏалам саг ва, из чехка зикар деш лаьттар. Хьал? ШарӀангахь ма де аьнна хьадоагӀаш цхьа далил дац. Гучахь хьадоагӀаш да аяташи хьадисаши да йоах. Укх тайпара волаш вола Ӏалам нах деш лаьтта лаьттаб, акхар мегаргда йоах. Кхы малагӀа далил деза? Ӏалам сага малагӀа далил деза? Ӏамал еш хьавоагӀача сага малагӀа далил деза? Из де безам боацаш волча сага инкарло ца еш сабар де кхы малагӀа далил деза? Дера, тӀаккха-м цхьа дегӀа безам ба Ӏа лелабер. Да, цига-м тӀаккха дегӀа безам яхар фу яхилга да хьона, иблиса дурст. Иблисо йоах хьона, со базар тӀа бодача наькъа тӀа Ӏоховргда, со клубе бодача наькъа тӀа Ӏоховргда, со ресторане, кафе бодача наькъа тӀа Ӏоховргда, цо-м аьнна дац. Иблисо-м аьнна дац, со министерстве наӀарга дагӀаргда, сельское наӀарга дагӀаргда, резиденце наӀарга дагӀаргда. Фу аьннад цо? لأقعدن على صراطك المستقيم ثم لأغوينهم أجمعين إلا عبادك المخلصين. Везан Даьла, Ӏа بما أغويتني, Ӏа хьайх ма даьккхадий со, йоах, аз даьккхад. Дунен тӀа дӀадаллалца хам еннай Ӏа сона, еннай. ЖожагӀате мара моттиг мичай са, яц. Хьай лаьшта хӀанз аз фу дахьалахь, йоах. Зерате боагӀаш болча бола никъ, хьужаре боагӀа никъ, маьждиге боагӀаш бола никъ бий, цига Ӏоховргда со, йоах. Уж берригаш тилабергба аш, إلا عبادك المخلصين, Ӏа кӀийле енна боацаш бола боккхий мурдаш дӀабаьнначул тӀехьагӀа. Царна де хӀама мичад са яхилга да из. Мухлас яхари, мухлис яхари ши саг ва. Къуръан чу хьавийзав из, укхаза мухлас аьннад, мухлас яхар, тӀарикъах боаккхаш бола овлияаш оал царех, ворхӀ Ӏакъабата чакхваьнна ваьнна мурд. Из ворхӀ Ӏакъабат эггара дикагӀа белгалъяьр малув хой хьона? Ибн Къаййим аль-Джавзи. Ибн Къаййим аль-Джавзи. Ибн Таймийята къамаьл тешала хьакхоллаш, цу ворхӀ Ӏакъабата хьо чакхваьнна ваьнначул тӀехьагӀа-м мухлас ва хьо. ДӀахо магац шайтӀа хьога хӀама ала. ЧӀоагӀагӀа ва хьо шайтӀал массайтаца. ВаллахӀи, дегара хьакхетац Ӏа йоалаеш хӀама. ХӀана? Ихьсан яхаш дола даржа дийта хьо пайхамаро дийца, дегӀа дӀа чӀоагӀдаьд Ӏа. Цудухьа са хилча со тахан вагӀачоа хьакхувла Ӏаламнах болаш ба, кхыметтел аз укх жайна чу хьагулбаьраш тӀехьа. Каждый жай малагӀа дар да, Ӏалам саг малагӀа вар ва, укхун чу, кхычун чу. Цудухьа диъ мазхӀаба керттера жоп чехка зикар дар суннат да аьнна да. Мегац аьнна хьадоагӀаш цхьа далил дац, мег аьнна хьадоагӀаш далилаш да. АллахӀа тавфикъ лолда, Дала дикача хӀамашка совдоахалда. ТӀаккха ислам шоллагӀа хаттар, далилаш фуд аьннадар дайсари. Хьабелгалдой аз. ХӀанз аз дийцача хаттара кхы иштта замечани йолаш, цхьаькха ӀотӀадоха дезаш, хетта саг мича ва, дика да. Хьажал. Цу, из маца бола Ӏаламнах цу зикара бетта хилча, цу зикара бохкаш наха саг гӀорта гӀерташ хилийга хьай, цу маца бола овлияш тӀаховдаш хулий из? ХӀа, тхьовра аз СуютӀечун къамаьл тешал доаладеш хьадоаладар, СуютӀечо йоахар из. ХӀанз тхьовра денз царна ва 1000 шера денз царна, хӀана аьлча имам Ахьмадага дӀахаьттад из, зикар деш бохкача наха ала хӀама де дац аьннад цо. Хийла чоппен саг Ӏовуш, хийла саг ле витал из Ӏатта, йоах цо. Хьона бӀарга тайнар бӀарга дайнад цунна. Из да цун маӀан вайнаьха меттала. Къуръан аят хьадоаладаьд цо тешал. Цу 1000 шера, цу 1200 шера, уж боккхий овлияаш юкъе болаш, уж боккхий Ӏаламнах юкъе болаш, зикар деча наха хьо гӀертача, Даьла овлияех гӀерта ва хьо, йоах СуютӀечо. Хьадис тешал доаладаьдар цо: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب», йоах хьона Дала, мегаш дац хьона Дала, аьннадар цо. Укхун чу укхо йоах из, хьа Дала дукха вахаве хьо, йоах, хьо инкарло еш ца Ӏей, йоах. Тхьовра аз аьннача тайпара дий, из боккъонца царна хьарам хӀамаш деш бохкаш болча наха инкарло е, бутал хьа уж дӀабараш. Акхарна, масала, дӀатӀадовш 1 процент акхар моттиг хилча дарий шариӀатагахь, тоъар акхарна из хьаде. А акхар процент 99 ма йий. ТӀаккха хьафулкъ да акхар царна тӀаккха. Вот из да акхар яхар, укх Ӏаламнаха къамаьл да. Аз хьа мел дувцар сай къамаьл дац, хӀана сайгара жоп дала ахӀло вац со. Амма бакъда ахӀло ва со, акхар яхар кхетар да, ер йоах акхар ала. Акхар ер йоах аьнна Ӏом гӀерташ, кхыметтел со, эггара мел волча хӀанз мутаӀаллим ва со, Ӏома ваьнна вац со. Сайла боккха болаш бола Ӏаламнах болча хьавена Ӏомаш вагӀа со. Са да Ӏалам саг вар. Са кхетарг хинна са ворхӀ шу даьнна дӀаэттача дийнахьа денз царна из Ӏилма деша деза яхаш воагӀа ва со сай дас. Амма да сай армера цӀа а вена, аьле оал-кх цӀагӀа вай кегийча наьха меттала тхьовра хинна болаш бола хӀанз дамжат из. 20 лет даьннача хана денз царна Ӏилма дешаш вагӀаш ва-кх со. 51 даьннад са хӀанз. 30 шера дешаш вагӀа, 30 шера акхар фу йоах Ӏом гӀерташ дешаш вагӀа со, ер йоах акхар. Со Ӏаткхачар ер да укх хаттара.